call center amada thabak tawba mi yankhai chama marakta bhoot nupi ama mi saduna thabak toram laba amasung madu tungda khanglakpa taragadi kari oini tasengna maki asumna oikre video sida wari adumak thamjari Delhi gi nakta laiba Gurgaon ngasi di amna chawkhatla mafam amani Gurgaon ase ngasi di Gurugaon haina mingthon khre ngasi dagi chahi nifu yankhai mangda mafam ase jungle gumna oirammi hai mi kungna taramde mafam ase samduna chatpa phawda kinarammi adubu ngasi di amna mak chawkhat khre industrial area oire nakta Delhi amasung Noida ni pumlang langlaba mafamni Mogol matamda mafam asiga thangna wainaba area da taba mi singna mafam ase samduna chatpada huranba daku dakai singna lambi chatpa singbo hat ba phuba tawkhibagi wari leikhi hairi amasung asiba sing mafam asida phomjin khibagi thodok kaya suni maram asina nauna town city sengolak patanjada laibak hanba matamda saru ngaru yamna thengna ki su hairi ngasi di Gurugaon da multinational company kaya gi office leire chahi tara manga mangda BPO call center industry ase yamna chawkhat ki masida job yamna leirami salary lising kun kunthra chanarami ngasi di online shopping lakpadagi call center ase su leitre mafam ase chawkhatpagi matungina call center kaya su set up tawbajati Gurgaon da Uidok Bihar ko mafam asida call center ama leirami mingna saffron ka wi hai BPO call center office ase yamna chawba amani aduga Delhi Gurgaon gi mapandagi mi singsu laklaga job torami thangna wainaba mafamda bhara toraga leinaba su yorami call center asida job toba tawbi singi marakta masak phajabi leisabi ama yorami magi ming Rose kawe yamna haisingbi ni thabakta serious oi thabak phajana subada magi mapa leiramdi BPO center aduda problem lakpasing mana solve torabi office asida ma chahi ama khajik hena thabak surakle mana thabak suri ba mawong mana haising liba thabak te intelligent oi ba maramna office aduda ma pu khangdaba yaudi team leader ga loinana company gi HR amadi achobusingna ma bu phajana masak khanglami chahi kuntaret kunipan gi leisabini 1995 ki wari ni nupi asigi thabakna call receive tawbani customer singi problem makoi gi wasing queries solve tawbani maramasina Rose Employee of the Month Employee of the Year award ka mangon ta pikhrabani nongmadi Rose call ama receive tawraga ngangna bahauki asum ngangna khibana pung ama muk hena wa ngangna khirami team leader ado magi nakta anirak ahumlak hanna laklamaga chatkrabani wati hangdi ajobo problem ama dawari sanari boy khanna actually call center da minute mari manga fautani wa ngangna ba audagi hena thoina ngangnadi numit adu da magi conversation sangman baduda thangnaba marup mapang team leader su kaino ma khallabani wa ngangna baloibaga Rose ki mong mato kaino ma itau tawi mai thong mi thong ado hanagi iman manati khudakta magi bag ado paikhatlaga thoktuna satki mayamna ngakni yenghawi karigino Rose khanghaudana satkri base team leader aduna check tawi magi last call ado adubu magi kok sakirami maramdi Rosta call kanagi sulakidi aduga ma pung ama hena wa ngangnaki laklamba yai phone adubu kanagi phone no haibaki record leite kanaka ngangdarambano haibaki proof leite team leader do tofam khangde hayeng Rose laklaga hangani khanduna ma bungairami adubu hayeng su lakte Rose mayam ngaknai team leader cinta oi numit nini humni hokre Rose ti lakte email thai reply halakti phone tawi switch off ni hai numit mari mangani hokre team leader na kari oirabano hangthi bagi damak mayum da paw lobagi damak khannai na yekraba khanduna masigi damak call center gi job tawba mi sing thindok thinjin tawbagi gari thawba driver ado kauraga haiki Rose ki yumdi nang khangbanina mayum da paw lawricho driver chatki Rose pu nungthil numidang thindok thinjin tawriba mafam mana tonglakpa kumpham duda kumlaga mana changkhiba yum aduda changlaga thong yeirui maduda hanuba nupa ma thoraki mangonda hangi Rose leibra madi office ta yamna kuire lakidaba aduga makni information piramdana satkibane kaidawre mabu maduda ahanduna khumlaki yum sidadi Rose koba
mi leitena driver ado kok ngauki nungtigi sidagi thorak libanima masida sangki Rose ki yum sida natti hairisina karamnano driver ado office salaga wari ado tamluki office aduda lairamba mi sing amasung entire staff chamamdaki karinu oirise khanbada numit kayani hokri Rose ki matang da makha ta ba kaisu khangba ngamdre yamna kanna hotnar batungda Rose ki mama mapa gi address khangle makhoi gi yumda office tagi mi ama thakirambi Rose ki mama mapa do Gurgaon gi mapan gi mi oirambi nupa do salaga wari sanare Rose information piramdana office karak khidabani panakuire mana bhara laipam yumdu da hangbadasu madi sida leiti hairaki bhap ta te akhoi aduna hangjabalak jabani Rose ki mama pan hanglaki kayani di sure Rose laktaba numit tara mangani tara taruk ni pharakle aduga kayani di kuire mana office te job torakpadi aduda nupaduna kumi chahi amamuk phakre masida mama pana hairakki wado tabada office ki mi ado chumna phamba ngamkhiti hai mama pana hairakki nakhoi khajik onara mane Rose na laikhidaba chahi nipan phakre office ki mi ado wafam masida thajadi mana hai ai Rose bu phajana khangjei kayarak hanna wangang na kre numit tara mangani mangda office ta laklambani mangon da yawba Rose ki photo ID na singba wali mama pada Rose ki yum da laiba photo du su yengle chap manai adubu mama pan hai oiba yadi aikhoi gi Rose ti chahi nipan phare laikhitaba nupa do chamamna na halaki office ta wari ase tamlaki tungda HR company gi head chalaga mama pa ga wari sanaki tungda final oire nupi ado Rose nate tasik na bhoot ni Rose ta thabak suminaba makhoi ama ani su hakchang problem oiraki hai Rose ka phamin naramba chamin naramba kaya tungda yamna thijilaba tungda khanglaki BPO office sakiba call center office sakiba mafam ase mongpham oirampani Maudagi saru kaya su pangki hai laibak toba matamda office asida namidang thabak toba security na report tawi ahing da nupi amaki akiba khonjel taki haina lift khanghaudana op oibagumba thodok su thokpa yawi hai asum phamlingai mibu ilambagumba namidang wairamda thodok kaya security singna thengnabagi wasu hai Rose ki wari ase ngasi su Gurgaon da linari Masini bhoot nupi amana mirakta mi saraga thabak toramba employee of the year award pawbaloram kiba adubu tungda mi ama oiramdaba masini angakpa haiba video ase yangbiba kidamak thagasari channel asida anok where of the subscribe tanga tawsanbiyo thank you